Tiens. Tu gaffe ma bagnole. T'as pu piquer les sauces un peu jolies, toi? Ouais, je m'arrête. J'espère qu'on entend bien. Je veux pas démarrer non plus. Elle démarrait bien tout à l'heure. C'est pas les putain, allez, on va les non, dis-moi pas. Non. Oh. Dis. Non. Pas mis la cravate, mais... Dis, on regarde. Dis. C'est cool. Ça a fait plaisir.